Ur tzemreḍ ad teṭṭseḍ a Ḥmed Aberkan? Bla Rebbi ma zemreɣ ad ṭṭseɣ. Ayen. Wala sya, sya. Deux fois iruḥ ar wusu. Wala ma zemreɣ ad ṭṭseɣ. Ayen thelkeḍ neɣ? Ḥeqq Rebbi ma helkeɣ. Iqerḥ-ik wammas-ik neɣ? Wellah ma iqerḥ-iyi wammas-iw. Ad tafeḍ d ɛeyyu teɛyiḍ. Wellah ma ɛyiɣ. Iwa k-isefqɛen? Wellah ulac wi isefqɛen. Amek ihi, acu k-yuɣen akka? Ah, surtout angoissiḍ. Wellah xaṭi, wellah ma angoissiɣ. Amek ihi, acuɣer teggumaḍ ad teṭṭseḍ? Acḥal ssaɛa neɣ ala? Attan d 4:20 n ṣṣbeḥ di Fransa. Cakini, sya ad ṭṭseɣ, gummaɣ d aya. Ah oui, la ẓriɣ ɣef wacu tugiḍ ad teṭṭseḍ. Ah, la tin twalaḍ ay ageswaḥ, ah? Teɛǧeb-ak, ah? Twalaḍ abɛaḍ akka, iballagen, iballagen. Ala, wellah walu, wellah nekk xaṭi akk, ẓriɣ nekkni, mi k-rran 60 sna, mazal-ik deg iballagen, neɣ i tballagin. Ih, acu i k-yuɣen akka, a Ḥmed Aberkan? Wellah iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ɣef yiwen ufennan akken i qqaren-as Rabeḥ Asemmaḍ, neɣ amek akken i tura? Rabeḥ Asemmaḍ waqila. Non, xaṭi. Rabeḥ Ɛeṣma. Voilà, d winna. Rabeḥ Ɛeṣma. Acu yexdem akka da? Oh, lukan ad teẓreḍ d acu yexdem. Ay yexdem yiwet lkarita. D ayen ur tettamneḍ ara akk. Acu yexdem? A weddi, acu yexdem? Acu yexdem, ẓer d acu yexdem. Acu yexdem akkagi? Wellah, ad k-d-iniɣ, ad k-t-id-iniɣ. Eh, bien sûr, ini-d acu yexdem akkagi, unat-agi, Rabeḥ Ɛeṣma-agi. A weddi, llan yiẓẓan, qqimen, yeɛni, ulac akk. Qqimen, bien. Ad tɛeddiḍ syenna, ulac akk rriḥa. Ulac rriḥa. Amek iẓẓan ulac rriḥa? Ad k-qqareɣ d iẓẓan qquren, ulac rriḥa. C'est un plaisir. Ad tɛeddiḍ melmi k-yeɛǧeb. Après acu yexdem? Iruḥ yerwi iẓẓan. Umbeɛd, oh, ẓer, fkan-d yiwet rriḥa, tettu d iqdimen. Iẓẓan-nni d iqdimen. Fkan-d yiwet rriḥa, d ayen ur tettamneḍ ara. Yettraḥ ddunit. Partout. Yiwet rriḥa, ẓriḍ, 1 kilomètre carré. Acu yexdem akka yeɛni? Ala, ulac, nekk qqareɣ yerwi iẓẓan. Yerwi iẓẓan, donc, i netta yesraḥ neɣ ala? Aha, bien sûr yesraḥ. C'est normal. Netta i ten-yerwin, netta i yesraḥen d amezwaru. Ad k-ǧǧeɣ d taqerɛet n lparfum d-yeṭṭaf, neɣ acu teqqareḍ yerwi iẓẓan. Lɛar d iẓẓan i yerwin. Yeɛni, ṣafi amek? Wacu yezmer ad t-iqerreb dayen, yettraḥ, yettraḥ mbaɛid, même netta yettraḥ mbaɛid. Ma terwiḍ iẓẓan, c'est normal. Tettraḥeḍ, ttraḥen akk medden. Donc, rwel kan akkin. Acu yexdem akka, yeɛni, kemm ur d-teḥkiḍ ara, yeɛni, sérieusement? D acu yexdem? D acu yexdem? Tella yiwet n tmeṭṭut, tewwi-d yiwet la famille n Rabeḥ Ɛeṣma. Yeḥbes leɣna-s, yeqqar: "Acuɣer ad d-tawiḍ Weltma ar dinna. Weltma-s. Yemma-s. Yemma-s. Setti-s. Setti-s. Acu setti-s-agi? Jida-s. Ad tmesxer amek netta iruḥ ad iɣenni, yiwen yewwi-as-d yemma-s, yewwi-as-d jida-s, ur fhimeɣ ara akk nekkini akk, wellah ma fehmeɣ akk. Iruḥ ad iɣenni, mbeɛd, comme ẓriḍ amek, après, ẓriḍ amek. Ah, wa ilaq a Ḥmed Aberkan ad ɣ-tessefhmeḍ a weddi, wellah ar d-iniɣ aḥeqq Rebbi lɛaḍim. Acu ay ttfehmeɣ nekkini ay d-iniɣ ṣṣeḥ, les Ben Cuhra n Rǧawna d leḥbab. Les Merbaḥ d leḥbab. Les Ɛwam d leḥbab. Sanatorium. Les Ɛeṣma-yagi diɣ, wellah ar nesɛa un lien de parenté. S xali, sɛiɣ xali akkenni. Nesɛa un lien de parenté akked les Ɛeṣma-yagi. En plus, asmi lliɣ di Tizi Wezzu, l'académie Tizi Wezzu, quand même Rǧawna ɛzizet fell-i. Ttruḥuɣ, ttaliɣ, ttɣimaɣ dinna, yella wa sɛiɣ leḥbab. I Rǧawna, ay, sɛiɣ leḥbab dinna, ay. Widak yesɛan akken périphérique, yah. Ah, twalaḍ, tessneḍ Rǧawna ziɣ, atan tessneḍ Rǧawna. Wellah ar din i d-terba tmeṭṭut-iw yiwet tikkelt. Parce que tesɛa le diabète, donc taqcict-nni-inu, il paraît icuf uqerruy-is daxel uɛebbuḍ tmeṭṭut-iw, donc dinna Rǧawna, newwi-tt ɣer Rǧawna. Dinna i tt-ṣwanyi, i d-rban. Wi tt-ilan Rǧawna-yagi? Ur tfehmeḍ ara neɣ amek? Ɛeṣma, Ɛeṣma, Ɛeṣma. Wagi, Rabaḥ, c'est un chanteur. Yettɣenni, yettɣenni, yettɣenni. Tesliḍ ara? Anwa deg-sen tura akkenni? Win akken umi yenna Meɛtub, tettuḍ lsaki. I lqahwa, yettu lsaki-s. Non, voilà, ma ẓriɣ anwa. Bu leḥnak. Yezweǧ. Awa, ur yezwiǧ ara. Atan yiwet tikkelt, la chaîne, isem-is dinna, la chaîne-nni, netta, Tarwiḥt Kamal, yettru, a sidi, yerwa lḥif, anda yerwa lḥif? I tmurt taqbaylit. Tura, ala, mačči tura. Tmurt taqbaylit-nni n zik, tin ḥkem Lezzayer. Tin tkulunizi l'Algérie. Tamurt taqbaylit-nni, bilad lqabail, tfehmeḍ ara taqbaylit, neɣ amek? Ihi, acu t-yeḍran? Yettru, yeqqar-as, ɛeddaɣ lḥif, a sidi, meskin d awḥid, yerwa, iruḥ ad teẓẓu lbaṭaṭa, acu akken akk tura yeznuzu, bac akken, meskin, ulac, aucun niveau d'instruction. Yeɣra, jamais yeɣra, jamais yeɣra. Wala ma yessen ula d isem-is ad t-yekteb meskin. Aḥlil, aḥlil. Aḥlil, ɛla kulli ḥal. D acu yexdem? Eh ben, ad k-d-iniɣ acu yexdem, yemma-s-nni i t-id-iṛebban, taddart-nni i d-yekker, tawacult-nni akk i t-id-yessulin, bac ad slin allen, ass-agi ireggem-iten-id akk. Nnas nekkini ur xeddmeɣ ara la politique. Zeɛma ad d-tiniḍ kečč d aqbayli, d la politique. Ma ad d-tawiḍ drapeau-nni n Waɛraben, mačči d la politique. Drapeau-nni les Palestiniens di la salle de, di Zénith, mačči d la politique. Acu adrapu-nni n Leqbayel d la politique. Nekkni d as-teqreḥ. Ah oui, dayen ssneɣ-t. Ssneɣ-t. Ah, cfiɣ fell-as. D abubul akkenni d amecṭuḥ. Yesɛa leḥnak akkenni. D abugus, ah, yemma. Ah. D'accord, d'accord. Fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ. Awd, ẓer ay d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, tugim ad tfehmem kunwi, aḥeqq Rebbi, tugim ad tfehmem. Teẓram belli nekkni s Leqbayel, aṭas n leḥwayeǧ i nessetḥi ad t-id-nini, tout ça, mi kunwi tugim ad, tugim, ilaq ad nehder s lemɛun. Par exemple, 59-10. Acu 59-10? 59-10, tura tesɛiḍ yelli-k, bac akka as-tiniḍ ur ttdragi ara, neɣ ur tteffeɣ ara d wergaz, in-as kan a yelli 59-10. Amek? Hi, ur tessineḍ ara ccɣel-agi keččini? Wellah ma ssneɣ. In-as a yelli 59-10. 59-10. Eh, kagi, kagi kečč d argaz, ur tezmireḍ ad as-tiniḍ i yelli-k ur tteffeɣ ara d wergaz, tout ça, in-as kan a yelli, ad kem-weṣṣiɣ, 59-10. 59-10. Awa, truḥ deg-sent a Ḥmed Aberkan. Wallah, non, ẓriɣ amek, les tabous, les marabouts, les tantagos, les, ur zmireḍ ara ad s-tiniḍ i yelli-k, a yexti, a yelli, ḥader iman-im, ma teffɣeḍ-d yiwen, ilaq ara kem-ixdeɛ, ilaq ara ken-, in-as kan a yelli 59-10. Acu zeɛma 59-10-agi tura? Baqi ad tesfehmeḍ a Ḥmed Aberkan. A bla Rebbi ma sfehmeɣ-awen-d. Aha. A bla Rebbi ma yewwiḍ ar live-agi 500 personnes, 500 kan i d-ḍelbeɣ. A bla Rebbi ma sfehmeɣ-awen-d. 59-10. Aha. Ad s-tiniḍ i yelli-k, a yelli, neɣ a yelli-s n mmi-k, a yelli, 59-10. Ifhem, u yerna, c'est pas un tabou. C'est un 59-10, ad tefhem iman-is. U ad tfehmem akk d acu 59-10. 59-10. Awa, truḥ deg-sent a Ḥmed Aberkan. Sûr tsekreḍ. Ḥeqq Rebbi ma sekreɣ, hat. Bla Rebbi ma sekreɣ, hat. Hat. Amek ur tsekreḍ ara parce que tsekreḍ? Ur teṭṭiseḍ ara bac ad tsekreḍ? Neɣ ur teṭṭiseḍ ara ila wac? Ay, weddi, tixer ɛla ɛni-k, kečč. 59-10-agi, ad wen-t-id-iniɣ neɣ ala? Ma yella tebɣiḍ ad s-tiniḍ, ulac akk leḥya akk. Twalaḍ nekkni, par exemple, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yemma-k ruḥ ar lvisi, ruḥ ar les toilettes, ruḥ ar lkabini. Ad tsetḥiḍ. Ad s-tiniḍ tura ad d-uɣaleɣ. Wama d baba, ad tmecḍeḍ iman-ik, ur tettruḥuḍ ara. Ama d weltma-k, terwi fell-ak. Même tameṭṭut-ik, newweḍ anda ur nezmir ara ad s-nini nruḥ ar les toilettes. Aǧ ad d-uɣaleɣ, ah, tura ad d-uɣaleɣ dqiqa, ah. Alma ccerr, ama tesla-d akk i la chasse d'eau, ad tefhem belli les toilettes i telliḍ. Akken i zemreɣ ad k-sṭebṭeb. Imi tenniḍ ihi, rǧu tura. Ǧǧa ad nebceḥ ara qeddi Rebbi. Xam iqewqawen. Imi tennam tagi, 59-10-agi, mi ara s-tiniḍ, ma tebɣa ad tweṣṣeḍ yelli-k, ad s-tiniḍ a yelli, 59-10. Bla Rebbi-nwen ma sfehmeɣ-awen-tt-id. Aha. Bla Rebbi-nwen ma sfehmeɣ-awen-tt-id. Bac akkenni, Azekka yelli-k ad tefhem direct, mebla ma terwiḍ akk. U yerna zdat medden tzemreḍ ad s-tiniḍ akka. Yerna ad tefhem, ad s-tiniḍ a yelli, 59-10. A ddin Ṛebbi-nwen, ma d irgazen i tellam dagi, sfehmet-iyi-d 59-10. Aǧǧ ad kkseɣ nnwaḍer-agi, ad ken-in-nwali. Ça veut dire quoi, 59-10? Bla Ṛebbi-nwen, am ur t-id-tennim ara kunwi, yerna ḥeqq Ṛebbi, ma d wagi i d sujet, puisque yewwi-t-id umeddaḥ i teqsiṭ akken qqaren. 59-10 d acu-t? Aya, on y va. Ahaw kan. Wala bḥaṣeb. Acu k-yuɣen akka? Ad kemm, ad kemm, ad kemm, ad kemm, ad kemm, ad kemm. Ala bḥaṣeb. Bla Ṛebbi-nwen, am ur d-tukim ara, acḥal ssaɛa, a win kiḍ ɛezṛa. Ur ṭṭiseɣ ara fell-as, ǧǧan ara bḥaṣma, kunwi ad teṭṭsem. Tferrǧem armi teɛyam, tceḍḥem armi teɛyam, ad truḥem ad teṭṭsem. Bla Ṛebbi-nwen ad qqimeɣ alamma d ṣṣbeḥ. Ah, ma tebɣam ad wen-d-iniɣ d acu 59-10, ad wen-t-id-iniɣ, ma ulac bla Ṛebbi-nwen ma teslam-t. Ad awen-mleɣ akkin. Mačči 106, 59-10. Ma tsetḥaḍ ad s-tiniḍ i yelli-k, ur leḥḥu ara d win ur tessineḍ ara, ttḥadar iman-im, in-as kan a yelli 59-10, c'est bon, yekfa lfilm. Ma tebɣam ad tḥefḍem ihi, amek ara tweṣṣim dderya-nwen. Aql-aɣ 137, d aya. Aya sidi, rnu ciṭuḥ, ah. Partager ciṭuḥ. Ad wen-d-iniɣ d acu 59-10. Akka ad tt-tissinem. Wigi meqqren akka, ma yessetḥa yelli-s, ad s-ihder, ad s-yini kan a yelli 59-10. Nettat ad tefhem. Yiwen ur ifehhem ara akk. Aha, wah, 59-10, d acu? Yerna ulac, ur yettakem ara la tajeǧǧigt, la rien du tout. Aha, wah. Ruḥ, nekk ur ken-ttɣulluɣ ara bac ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Ad wen-d-iniɣ acu 59-10 d'abord. Alors, 59-10, c'est 5-nni, 5 minutes de plaisir. C'est-à-dire, a yelli, les 5 minutes de plaisir-nni, d acu ara m-d-awin? Ad m-d-awin 9 wagguren n weqcic neɣ teqcict deg uɛebbuḍ-im. Safi, 59. I 10-nni, acu ara tesɛuḍ, aqcic neɣ taqcict, safi 1. I 0-nni d acu-t? 0 mari, 59-10. Donc, akka ad tweṣṣim dderya-nwen, a yelli, ḥader, 59-10-agi yuɛer mliḥ. Imagine-toi, 5 minutes de plaisir-nni, a yelli, tzemreḍ ad teṭṭerḍqeḍ ar weqcic neɣ ar teqcict deg uɛebbuḍ-im 9 wagguren. Mi d-tesɛiḍ, acu ad tesɛuḍ? Tesɛuḍ yiwen, lameɛna 0 mari, parce que winna ad kem-inker, neɣ ad iruḥ anda nniḍen, bien sûr. 59-10-agi, ḥadret iman-nwen, akka teqqarem i yessi-nwen, i yessi-nwen, 59-10 a yelli, 5 minutes de plaisir, am teṭṭerḍeq ar 9 wagguren deg uɛebbuḍ-im, am teṭṭerḍeq ad tesɛuḍ aqcic neɣ taqcict, tesɛuḍ 1, 0 mari, anwa am t-id-yesɛan, amek i t-id-tesɛiḍ, winna bqa ɛla xir fell-as, iruḥ, ad d-tegreḍ weḥd-m, 59-10. Voilà, hada 59-10 i win yebɣan ad t-yissin. Akka ad tweṣṣim i warraw-nwen, akka i yessi-nwen surtout, qqaret-asent, ḥader. Ini-as kan 59-10, tefhem. Ẓra. Ur ttruẓu akk aqerruy-ik. Ḥader, winna, Ḥmed Aberkan, ur leḥḥu ara yid-s, ur tteffeɣ ara yid-s, winna, mmi-s n leḥram, ur fiḥel akk ma d aɣ-d discours. A yelli, 59-10, c'est bon. C'est bon. 59-10. Awit-tt akk a teqbayliyin deg uqerray-nwen, deg uqerray-nkent, 59-10. Ha! 5 minutes de plaisir, 9 wagguren deg uɛebbuḍ-im, ad tesɛuḍ yiwen, une personne, meɛna 0 mari. Ulac, ur tesɛiḍ ara argaz. Twalaḍ anda yessawaḍ le plaisir-nni? D kemm kan ay d-iterwi. Netta iruḥ dayen. Ce qu'on appelle le déshonneur de la femme rentre dans la maison, le déshonneur de l'homme reste au seuil de la maison. C'est-à-dire, tameṭṭut, ma texdem akka un acte akked wergaz, tewwi-d le déshonneur, tewwi-t-id ar daxel n wexxam. Mais argaz ur t-id-yewwi ara, iruḥ ad yekcem s axxam, yerra-as ar aɛebbuḍ-is. Ad tawi s axxam-is tinna. Donc, le déshonneur de l'homme reste au seuil de la maison. Le déshonneur de la femme rentre dans la maison. Ha-t-an amek ttṛebbin medden dderya-nsen, amek ttṛebbin medden tiḥdayin, amek ttṛebbin medden irgazen. Voilà. Alors, ma tḥefḍem. Maɛlic. Tura nuɣal ar Tata Rabaḥ. Tata Rabaḥ. Le 14 décembre yewweḍ-d. Xedmen akk les bêtises, les chanteurs. Xedmen akk les bêtises. Ḥemmlen aṣurdi. Ddan d ddula. Mi ssnen amek ara ddun. Mi keččini, a Rabaḥ, d ṣṣeḥ, nekkini ur k-ttlumu ara, ur teɣriḍ ara. Ur teɣriḍ ara. Tu n'as pas une souplesse. Tessneḍ ad tɣenniḍ, a sidi, déjà leɣna, ẓriḍ amek, bac tessawḍeḍ ad k-issinen akka 24 medden-agi, aql-ak-id terwiḍ, ṭṭleɛ wahbeṭ. Mais a Rabaḥ, a Rabaḥ, ma walaɣ akka kečč d aqbayli, neɣ ala? Tu ne fais pas de politique. Amek, drapeau kabyle, c'est la politique? Est-ce que c'est la politique? Nekkini ad k-d-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa, le plus vite possible. Ma tebɣiḍ ad tgardiḍ la ligne uḥemmel-nni k-ḥemmlen Leqbayel, iḍelli kan i tewwiḍ tizemrin, tẓuṭent, a sidi, tewwiḍ tineqlin, ad ẓriɣ akkenni, tẓuṭent i tmurt taqbaylit. Wacu k-id-iwalan, bien sûr. Mais nekk walaɣ-k. Ma tebɣiḍ. Drapeau kabyle-agi. Drapeau kabyle-agi ɛziz fell-ak. Ɛziz fell-ak mliḥ. Xaṭer, sbi Rebbi, drapeau kabyle-agi, yes-s tettetteḍ aɣrum, neɣ ala? Ur teɣriḍ ara axi. Acu n niveau tesɛiḍ kečči? Tu n'as aucun métier. D acu kečči? Ur telliḍ la d amaṣut, la d amenuisier. Tu n'as aucun métier dans tes mains. Tesɛiḍ agambar, tettɣenniḍ, tu as une belle voix, ad txeddmeḍ tuɣac, ventilateur deg unebdu, d achauffage i ccetwa, i tayri, bien sûr. Maɛlic, c'est-à-dire, maɛlic, nesmeḥsis-ak-in, d aqbayli, nɛuzz-ik, nḥemmel-ik, mais ad tessiwḍeḍ ar lḥala am tagi, les moments am wigi, ad k-d-iniɣ tɣedreḍ iman-ik, ad k-d-iniɣ tberrdeḍ taserwalt-ik, u yerna, tu étais vraiment agressif, hein. Tu étais, ccɣel am akken ttwaliɣ-k d aɛrab, l'Arabie Saoudite, jamais akk tessneḍ acu d taqbaylit akk. Pourtant s teqbaylit i tettɣenniḍ. Teswehmeḍ-iyi. Teswehmeḍ-iyi, ẓer. Et tous les chanteurs ont, c'est-à-dire, xedmen akk les bêtises-agi timecṭuḥin, bac ad ddun d Lezzayer, ad xedmen légal, ad kecmen ar tmurt. Maɛlic, nsemmeḥ-asen. On s'en fiche, parce que neẓra, mais keččini, hein. Bah, tu ne voulais pas arrêter. Lukan d-tenniḍ kan, leɛnaya-nwen, ma ulac uɣilif, nekkini, drapeau-nni, ugadeɣ ur keččmeɣ ara ar tmurt. Wellah, avec plaisir. Même la personne ad tekkes, normal, normal. Mais keččini, tessawḍeḍ tenniḍ-d lehdur nniḍen, meqqraḥanen. One, two, three, vive l'Algérie, nɛeddi n Rebbi-inek. Akka tettɣenniḍ i Ralizan, keččini. Akka tettɣenniḍ i Berwagiya, akken nwali. Akka tettɣenniḍ di Alger. Là aussi tettɣenniḍ di Alger? Alger, Alger, la capitale. Inek. Là aussi tettɣenniḍ dinna? Tu n'as jamais chanté. Ad tettɣenniḍ ala i Friḥa, Lqahra, Ha? Ula dinna akk ur k-ḥwaǧen ara. Jamais tɣennaḍ akk anda nniḍen akk. De toute façon, tamurt taqbaylit, jamais tɣennaḍ, yeɛni, ur k-nwala ara. Tɣennaḍ akken i kra n wussan deg At Wagennun, akk, mais tu ne vaux rien du tout. Ay ajeḥniḍ. Ay ajeḥniḍ, ma d argaz kečči. Nekk ad k-iniɣ ḥader tettuḍ lṣak-ik i ṭṭabla, ah. Si Rabaḥ, tḥeccmeḍ-aɣ, teẓriḍ. Wellah, ad k-ttqadareɣ, ad k-ɛuzzeɣ, a sidi. Wellah, ad k-d-iniɣ, tu as fait une erreur. Muqel, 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 muqel la vidéo. Muqel. Muqel, ad twaliḍ. Ce n'était pas toi, hein. Ce n'est, teẓriḍ, wellah, ar ǧeɛleɣ, aniqal ar ǧeɛleɣ d Tebboune i d-yettɣenni. Ma d Rabaḥ Ɛasma. Wellah, ar ǧeɛleɣ d Tebboune i yellan sur scène. Tḥecreḍ yiwen uḥeccar. Wa tettɛeggiḍeḍ teḥya Lezzayer. Ayen. Bye bye, aytmaten, ḥuddu ḥunnu fell-awen.